strategic for ubana sikwazi uvalela abantu abaninzi ukwenzela ubana wonke umuntu okhona apha ingakumbi abantu ba previously disadvantaged bakwazi uaccessa i-network. So now into i-challenge esinayo ngoku currently is that ezi towers ziyavandalizwa, and ezi towers zivandalizwa ngabantu esihlala nabo apha kwi-communities. Abanye basuka from outside our communities. Now once ezi towers zivandalizwe iye yenze loo nto leyo zonke ezi services besendizikhankanyile zingakwazi ukufikelela ebantwini. Umzekelo, if unomntwana ogulayo awukwazi ufowunela i-ambulance. If une-assignment ngumuntu ofundayo awukwazi usubmit i-assignments zakho. If ungunobusiness i-card machine yakho i-offline ngenxa yale vandalism. And ke ngoku into eziphana enziwa ngazo i-network, u-MTN has invested a lot of money to build i-network for abantu bakuthi. Now equipment iphana enye yeza equipment ayisuki nalapha eSouth Africa, isuka from overseas. Now once eza network poles zivandalizwe, it takes time for MTN aphinde the same equipment, because umzekelo if kufuneka ishipwe from China or America, it takes a week, which now affects abantu abebesebenzisa le network, i-community, because abantu kuzophela iveki bengena network, abakwazi ufona, abakwazi usubmit assignments, ne-businesses azikwazi ukuqhubeka ne-business yayo. Nanso ke yona nto imbi ke ngale vandalism yale yezi network towers. Okay, abantu abaninzi bacinga nje luphazamiseko yonke lento, kodwa ke ndiyafuna kubachazele bungakanani ubuserious ba yonke lento yokuvandalizwa nokwabiwa kwe-equipment phaa kwi-towers. Enkosi msasazi. Iserious kakhulu into ye-network msasazi. Ndiyaqiniseka ukuba nawe unayo ifowuni kule ndawo kuyo. Iba inconvenience enkulu towards i-communities, because once vandalize i-network iyacima and awukwazi ucommunicate with your family, awukwazi ucommunicate with your business partners, awukwazi ucommunicate with your institution of learning if ungumuntu ofundayo, ivele nje ichabalalise yonke into. And ke ngoku it takes time for MTN to get back le equipment ichabalaliswe ngaba bantu. And at the same time idobelelisa u-MTN, imbuyisela emva u-MTN kwinjongo zakhe zokubana ayikhulise i-network kwi-rural areas, ngoba ngoku le mali kufuneka kureplacewe ngayo le equipment ivandaliziweyo ile mali bekufanele ubana isetyenziselwa to build more towers to enable people to have a network that is more reliable than it is already is. Ngosi msasazi. Right, kunzima kakhulu ke uyawungenelela nomhlekazi ke unathuba ke khona afuna ke ukuyiphendula indicate nje kuphela. Ndiyafuna ke sichekishe into kokuba ngoku mhlamba abantu kuze bayive kufuneke kufike nento yoba ixabisa kangakanani lento, so that bakhuze bathi imtya u-MTN imali eninzi ngonyaka yonke lento yokuphazanyiswa kwe-towers. Unako kusizobela nje usinike nomfanekiso ngqondweni noba sisixamali esingakanani esitya u-MTN yonke lento yezi-towers ngonyaka. Msasazi, iba imali enkulu kakhulu njengoba besenditshilo ubana ukuvandaliza kwezi towers kwenza angakwazi u-MTN ukuqhubeka enze ezinye towers ebezawunceda kwa uluntu lwethu. U-MTN uspenda about 30 to 40 million ngonyaka. Imagine 40 million, it's not a small amount of money. Ila mali le ibizawunceda uba kwakhiwe itower kwilali noba ziyi-2 or 3 ngala 40 million. Le kufuneka kulungiswe ngayo lo monakalo wenziwe ngabantu ababavandalize i-towers.
nzima kakhulu mphulaphane sekhaya, ndiyathemba ke nivile kambe unyanisile ke umhlekazi ke le imali ichithwe phaya ukulungisa ii-towers ezi bekufanele uba ke yimali esetyenziswayo ukuimprova ii-services zabakwa-MTN including ukongeza ii-towers kwingingqi esihlala kuzo. Make sikhangele ke ngoku xa ndijonga kwicandelo ke nakwicala labantu mhlawumbi bona abantu kwingingqi abahlala kuzo loluphi uncedo abanolukusondeza ukuncedisana ke no-MTN kwimiba enje? Enkosi msasazi, okokugqibela before ndinikele kuxa wam uMr Boy, besicela ukubabongoza abahlali ubana balibone ixabiso lenetwork ukuthi bayithathe uxanduva lobana bazigadele inetwork yabo ngoba iservice yabo lena inceda bona, and aba bantu bamoshayo phana ngabantu abangaliboniyo ixabiso lale network. So siyababongoza abantu, i-forums ezikhona ekuhlaleni uba bayabona kukhona abantu abaphithizela phaa ngakwithawa abenza into engathi ayiqondakali, umntu noba kade angaye phana asibeke ebungozini yena, at least akwazi ubana aripote. uMr Boy uzawuzitsho ke indlela zokuripota ii-activities ezingathi zisuspicious ezenzeka phaa kwinetwork. Kodwa ke ndifuna noyichaphazela into yobana abantu abaziforum ezi-registered nabantu abaziinkokheli ekuhlaleni bayakwazi ubana xa bebona kukhona abantu abangathi benza into engaqondakaliyo phana, at least bathathe noba i-registration number yale moto bayibona phana ngoba isentabeni ithawa, umntu akayi ngenyawo phana. Or if umntu ubona umntu ophethe i-equipment engathi uyaboma le nto ingathi noba andiyazi i-equipment ye-network kodwa le nto le ibonakala ingathi ingasebenza phaa kwinetwork, makayiripote loo nto leyo afumane nalo mntu aphethe le nto so that izawuphandwa ngamapolisa. Ndiyafuna ke nokongeza ukuthi ukuvandalayiza kwe-network kwe-infrastructure ye-network kufana ne-treason. It's like uvukela umbuso ngoba ubulala inkqubela phambili yabantu bakuthi. Sine-case eyi-1 ndingatyanga ixesha mhlekazi endifuna uyimenshina apha, apho sabamba khona eKomani abantu abayi-3, oyi-1 ngowalapha eSouth Africa, abayi-2 ngabangaphandle. Eso sithathu eso sabanjwayo safumana i-minimum of 15 years isentence yejele. Ndizama ukwakhe umzekelo nasebaphulaphulini abamameleyo ukuthi bayazi ubana this is very serious, and if uye wathi wabanjwa ubandakanyeke nokuvandalayiza kwe-poles network uzawuhlala ixesha noko libonakalayo ejele. Enkosi msasazi. Alright, masikunike Mr Boy nawe ungenelele kulo mcimbi. Abantu xa bebona ke ii-activities ezi-suspicious ungathi benza njani? Okay, DJ Abza, mandilibulele mani eli xesha. Abantu bakuthi ndicela nje bafowunele inamba elula. Le namba i-free ku-083 540 7343. Ndicela uyiphinda 083 540 7343. Le namba bafowunela u-MTN. Akho need yochaza igama lakho apha, uyachaza nje into yoba kukho imoto ongaziqondiyo ezime apha entabeni, ucela nje kujongwa because yi-network yethu lena. Okanye ke ufowunele le number ithi 08600 10111. Sifowunela amapolisa ngakulena. Mandiyimenshine nje into yoba kule namba yokuqala as soon as uthumele ufowunele phaa, thina singaba kwa-MTN sizothumela i-security yethu. Izawuthi gqi i-security yethu iyoncedisana namapolisa ekuyeni uyobamba aba bantu balapha kulo thawa bazomosha. Okay, vile ke mphulaphane sekhaya kuthiwa ke xa ubona izinto ezingaqondakaliyo zisenzeka kufuphi ke nethawa zabakwa-MTN, khawuleza ke ukhumbule ezi namba ekufuneke uzitsalele. Xa utsalela ke abakwa-MTN ku-083
5407343 okanye utsalele ke amapolisa pha ku 08600 10111 akunyanzeleki uzichaze tu ke mphulaphuli phambi koba ke nobabini bahlekazi bam ndinikhulule niya kutyumba ke lowo iyawusenzela ke umyalezo wokugqibela obheka kubaphulaphuli. DJ Abza masi-mention nje into yoba MTN iyabathanda kakhulu abantu base-Eastern Cape. We have been doing business nabantu base-Eastern Cape for a while. Iloo nto sithi ke masimane sivela kuni nangolu xesha sibabonise into yabantu ii-towers don't just belong to MTN but zibhilonga kwi-community. Yonke into emoshakeleyo phaa ayimoshakaleli MTN nje qha imoshakalela i-community. Mandikwenzele nje into encinci engumzekelo. Uba imoshiwe itawa ithetha ukuthi into yoba awuzukwazi ufowunelwa wena nawe awuzukwazi ufowuna. And into enzima yile nto yoba abantu bayasweleka wena DJ Abza kungakwazi ufowunelwa ambulance because i-ambulance ubiyeza ayikwazi ufowunelwa. Uyaqonda ke i-ambulance xa uye ezilalini funa uyoma endaweni zikwazi isondele nibonise uba niya ngaphi. Xa ungafumaneki itawa imoshakele i-ambulance ayizokwazi ufika. So i-communities maziyiqaphele into yoba itawa ibhilonga kwi-community ayipheleli nje ekubeni kuthiwa iyakwa-MTN. Enye into nje yokugqibela ungacinga okanye iyakwa-MTN nje qha phaa but ii-network zonke zisebenzisa loo tawa iyi-one ixesha elininzi endaweni eyi-one. So ukumoshakala kwetawa endaweni uyofumanisa into yoba itshabalalise yonke loo community akho network izawuphinda iqhubeke. So siyabacela ke abantu siyababongoza into yoba bayiprotecte itawa because ibhilonga kubo as much as ibhilonga ku-MTN. Masilibulela kwafuthi elithuba nesinika lona lokwazi uthetha nabaphulaphuli nee-communities zethu apha e-Eastern Cape. Enkosi kakhulu. All right. Nkosi kakhulu ke sibulele ku-Mr Boy napha kumhlekazi Mongezi ngosuku lanamhlanje basuka ke kwa-MTN. Khumbula ke mphulaphuli njengoba ke sibakhulula sebabulela kakhulu and ke kuwe ke mphulaphuli hlala nje ukhumbula ngalo lonke ixesha ukukhusela ke i-network infrastructures lixanduva ke lomuntu wonke and ke ukuba uqaphela izinto nje ezingaqondakaliyo zisenzeka ngakwi-MTN Tower reporter ke noba usichazanga wena uba ungubani tsalela inamba abakwa-MTN 083 540 7343 kanye utsalela amapolisa ku 08600 10111. Sisonke nje let's keep the Eastern Cape connected. Thank you so much nakuni baphulaphuli ngothatha lo myalezo sinethemba loba niza kusebenzisa nibe nikhusela ezi towers zabakwa-MTN. Nkosi kakhulu siqhubile ngokumihlanu imizuzu phambi kwentsimbi yesine mphulaphuli siza kungena kweli cala lakho lemibuliso. Imibuliso. We after